Dadeer ne'e, situasaun iha Timor Plaza, úniku sentru komersiál modernu iha Timor-Leste, derrepente sai barullu liu, tanba haree suar sai husi área food court iha andár kraik edifísiu nian. Inséndiu ka ai-han ne'e mosu mais ou menus tuku 9 liu minutu 45 dadeer, oras Timor-Leste, ne'ebé sentradu iha fatin fa'an hahán food court ida ho naran My Resto Snack and Bar. Insidente ne'e mosu tanba fuga gás bainhira prepara ai-han. Lakleur hafoin inséndiu ne'e mosu, vizitante sira no funsionáriu sira hotu iha edifísiu laran evakua kedas ba fatin estasionamentu nian. Ekipa lojístiku no seguransa Timor Plaza nian resposta ho lalais, uza aparellu hamate inséndiu portavel molok hada'et ba área sira seluk. Entretantu, Autoridade Protesaun Sivíl ka Bombeirus, maske rona de'it informasaun liuhusi rádiu, to'o kedas iha fatin akontesimentu ho ekipamentu kompletu. Maibé bainhira to'o iha Timor Plaza, ahi ne'e kontrola tiha ona husi ekipa interna Timor Plaza nian. Ami to'o mais sira konsege hamate. Ami la konsege. Ami to'o daudaun mai husi parte responsavel ne'e, sira uza gás ne'e, agora, agora, ami la. Agora só itu terhadap dia, nama itu, dia kauza husi gás. Gás itu mana? Ini sira presiza instala buat ida husi instala gás ne'e tenke barak, mais ou menus tenke barak. Akontese, ita bele uza meiu sira-ne'e para kombate la. La iha vítima iha akontesimentu ne'e, maibé área food court sei taka provizoriamente ohin tanba razaun seguransa nian. To'o publikasaun ida-ne'e, diresaun Timor Plaza no food court seidauk fó sai deklarasaun ofisiál relasiona ho inséndiu ne'e.